Kalau kamu kira cheetah nomor 1, tunggu dulu. Cheetah tetap jadi raja di darat dengan kecepatan sampai 114 km per jam. Juara kedua untuk di darat adalah burung unta. Walau nggak bisa terbang, dia tetap bisa ngebut sampai sekitar 70 km per jam dan jadi pelari dua kaki tercepat di darat. Kalau kita ke laut, ada sailfish atau burung layar bisa melesat sampai 109 km per jam. Dan ini juaranya, peregrine falcon. Saat menukik, kecepatannya bisa tembus sekitar 320 km per jam.